Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 1 Októbor 2025, aijjar hóboror surhi. Bangladecor hókumotor elan, Rohingyar refugee-re ham horos goríbar ezazot nodibor. Indiyar hókumotor cámil Bangladecor zulumor mukabela. Rohingya dalalor cíkar Bangladecor hókumotor modot. Bangladecor BNP-r elan, búthor modde cámil óibar namgeramor toiyari. Myanmar NUG-r PDF-or hámla, military moot. UEF-or hañsé aros, Israelor dai ókkolore bol kúlaito nodibor. Rohingyar refugee-r mabafor aros, Malaysia ziyólor Rohingyare eri dibor. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor Chief Advisor toitá Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun héndilla UN-or hañsé yiánoré dorhás gorér, Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee ókkolore Bangladecor modde ham horos goríbolla ezazot diya nozaibó buliyó héndilla UN-or modde dorhás goijjé de híyanor fúañtina Thailandor modde foóñiccé de héndilla Bormar decóitta ókkolore Thailandor torfóttun ham horos goríbolla 1 bosórolla ezazot dileyó Bangladecor torfóttun héndilla dibo de nái de híyanor fúañtina Bangladeci manúic ókkol decór bútore becá-beci ham horos sára zindigi guzara foredde híyanor fúañtina aró decó becá-beci gura de híyanolla bulina Bangladec de Thailand loi becá-beci bec hom buliyó Doctor Muhammad Yunusor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina Rohingya refugee ókkol 8 bosóror uore foijjonto Bangladecor modde táke de héndilla mabala híyanoré hál gorí nofaredde híyanor fúañtina Rohingya ókkololla modot gorónor de Rohingyalla modotor becá-beci zoruri buliyó UN-or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtina Rohingya ókkolor mabalaré zoldi hál goríyena duniyair torfóttun saf diyéna nizor decót wafes diballayó dorhás goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Indian Prime Minister Modir hókumotor ministry officer hotá hoiya zimmadar Jaiswalor torfóttun héndilla ehónor thaimor modde Bangladecor cóor Khagrasuri hóde elakar modde zin moksamma asé hítara Indiyar policy dóriyena héndilla Bangladecor bútore becá-beci kún hórabi zulum de mara dóra de héndilla gór ókkol duan ókkol fura di de mabala inor modde Indiya cámil asé buliyó Bangladecor hókumotor foreign ministry hotá hoiya zimmadar Mister Jahangir Alamor torfóttun Indiyar hókumotor uore becá-beci action loi za de héndilla torika loi hotá hoiyé de híyanoré Indian Prime Minister Modir hókumotor hotá hoiya zimmadar Jaiswalor torfóttun inkar goijjé. Bangladecor cóor Khagrasurir modde óiye de mabalar modde Indiya honó halotor modde cámil nái buli hoi Indiyaye inkar gorí aileyó héndilla Bangladecor hókumot de Bangladecor siyasi manúicor torfóttun Khagrasuri óiye de elakar modde Indiyar furafuri hát tónor zoriya mabala yián lamba ói faijjé buliyó hoiyé. Indiya de Bangladecor bútore ehón becá-beci perecani soledde yíanor fúañtina mabala inor modde Indiya cámil nái buli hoi inkar goijjé. Yián óiye de Bangladesh India report. Rohingya refugee dalalor cíkar óiyena héndilla Malaysia foóñsai dibo buli hoi héndilla Basara elakar faror modde loi zaiyena bondi gorí raikké de héndilla Rohingya refugee 40 zon hañsé foijjonto Bangladesh Coast Guard Navy-r torfóttun basai loiyena taráre ehón Bangladecor hókumotor fulicor ofisor modde toitta hísafe raká giyé buliyó héndilla Bangladecor hókumotor Navy-r torfóttun elan goijjé. 40 zon hañsé foijjonto dóra háiye de éçe bútore héndilla maiyafuain 18 zon, morotfuain 12 zon, gurafuain ancto zon asé de híyanor fúañtina héndilla becá-beci dalal ókkole héndilla Rohingya ókkolore óiyan óiyan lalóc ókkol diyéna héndilla eddók fótot loi zaiyéna becá-beci thiañ ókkol usól gorína héndilla mara dóra gorí rape-or cíkar óiyena becá-beci zulumor mukabela gorá foijjíl de héndilla Rohingya refugee ókkolore Bangladecor hókumotor Navy-r torfóttun basai loiyena taráre nizor góror modde wafes dibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Navy report. Bangladesh Nationalist Partyr, BNPr zimmadar Standing Committeer member Mister Salahuddinor torfóttun muúmikká aiyédde 2026 February modé decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibou de híbar modé BNPr dáittor torfóttun hone hon bútor modé, hon hone bútor modé hissá loibou mabola yíanoré elan goríbar asé buli yó BNPr torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no héndilla hon dinor hon tarikor modé bútor elan goríbou de híyanor baade BNPr dáit ókkolor nam ókkolor yó elan gorí zaibou de híyanor fúañti no. Héndilla BNPr torfóttun muúmikká Mister Tarek Rahman yó Bangladecót sófor gorína BNPre lead gorí zimma loiyéna muúmikká ham horos goríbou de híyanor fúañti no. Ehónor thaimor modé Bangladecór bútore sóiyi torof democracy loi bút gorí zaibolla buli BNPye acá ummid gorér de híyanor fúañti no. BNPr dáitor ókkolor nam ó fúnai dibi zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh BNPr report. Myanmar NUGr hókumotor minister Doctor Zaw Wai Su torfóttun Bormar bútore asé de dháit beggúne ettefak sollukor sáñte miliyéna militaryre hótom gorí zaibolla buli NUGye dorhás gorédde híyanor fúañti no. Héndilla sira dháit miliyéna military loi mukabela goráttu aró ettefakor sáñte ham gorón becá-becí kamiyabir torof foóñsibou buli yó NUGye elan gorédde híyanor fúañti no. Military Council edde NUGr PDF edde héndilla military hélaf hátiyar dóijje de dháit ókkole hámla goijjé de íbar modé héndilla 150-or uore foijjonto military moot óina héndilla becá-becí hátiyar ókkol edde héndilla kessú military ókkol héndilla NUG modé hátiyarre félaiyéna surrender óiye buli yó NUGye elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Myanmar Military Councilor torfóttun hawai jahaz estemal gorónor zoriya Mogwe Hodi elaka híyanor modé becá-becí gór edde fara ókkol fura di félai de híyanor fúañti no bekosur manúic ókkolor jan ókkol ó hári giyé goi buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Israeli decóitta football team asé de híbare muúmikká UEFA, Union of European Football Associationor zimmadar president Alexander hañsé héndilla becá-becí elómdar de scholarshipor torfóttun héndilla Israelor dháit ókkolore UEFA modé bon gorí, ban goríbolla buli dorhás goijjé de híyanor fúañti no. UEFA hóde football club or modé muúmikká Israelore bol kólaito nodibou de híyanor uore yó elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Israelor hókumotor dháiye Folostin Gazzar uore becá-becí manúic ókkol dhorai zagói de héndilla torikale hámla gorína becá-becí Folostin Gazza ókkol manúic mari félai de héndilla Israeli ókkolore UEFA modé bol kólaito nodibolla hámicalla ban goríbolla buli héndilla duniyar insaniyotor hókkor dháiye UEFA presidentore dorhás goijjé. Yían óiye de Israel report. Myanmar Arakan State ot de Bangladecor kemor bútottin genocide edde zulumor cikar óiyona nizor janoré basaibólla buli ASEANor atarafot decót foóñsai de héndilla budor laine, añçor laine, jañsor laine Rohingya refugee ókkol Malaysia hóde yián ekkán musolman dec óiyona nizor janoré basaibólla buli Malaysia modé héndilla honó document, héndilla card sára, passport, visa sára foóñsai de. E Rohingya refugee ókkolor hálot din bodin becá-becí hóraf ói aiyér de híyanor fúañti no. Héndilla mozlum Rohingya ókkolore Malaysiar ziyólor bútore 4-5 bosór uore foijjonto bon gorí raikké de híbar modé héndilla dabai ocúd becá-becí nofonor zoriya Rohingya ókkolor din bodin ziyólor bútore jan ókkol hári zargói buli yó ferecanir sáñte Arakan Times modé report goijjé de híyanor fúañti no. Malaysia ziyólor bútore duk fadde e Rohingya refugee ókkolore eri dibolla buli dec bidecót asé de insaniyotor hókkor dhaiyé de Rohingya dhaidor murubbi ókkolor hañsé Malaysiar héndilla ziyólor modé bon asé de maa baf bái boin héndilla zamain de futain de Arakan Times modé dorhás goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla lamba thaim foijjonto dec bidecót ziyólor bútore honó hosúri sára bondi asé de e Rohingya ókkolore eri dibolla buli yó dorhás goijjé. Yián óiye de Malaysia ziyól report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times Media torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.